Открываем Россию заново всей семьей, зӕгъгӕ, регионалон фестивалы фӕлгӕты Уӕрӕсейы фондз регионы минӕвӕрттӕн фадат фӕзынд кӕрӕдзимӕ уазӕгуаты цӕуын. Ахӕм хуызы зонгӕ кӕнынц нӕ бӕстӕйы алӕмӕты ӕрдз, хъӕздыг культурӕ ӕмӕ историимӕ. Цӕмӕй сцымыдис кодта Ирыстон сӕ уазджыты, уый тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн Гӕззаты Зӕринӕ. Бинонтимӕ иумӕ историйы ӕрфытӕ басгарын, этнокультурон музей Цӕллагты фыдӕлтыккон мӕсгуытӕ та ногӕй сӕхимӕ ӕрбалвӕстой нӕ республикӕйы цӕрджыты ӕмӕ уазджыты. Регионты хсӕн фестиваль «Открываем Россию заново всей семьей» фӕлгӕты йӕ архайджытӕ зонгӕ кӕнынц Уӕрӕсейы регионты ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм цымыдисаг ӕрдз, хъӕздыг культурӕ ӕмӕ ӕнтыстдзинӕдтимӕ. Проект саразыны хъӕппӕрис разынд Уӕрӕсейы географион ӕхсӕнадмӕ, ӕххӕстдӕр ӕй кӕнынц уыдон. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ проект ӕрбангом кодта Уӕрӕсейы фондз горӕтӕй архайджыты Екатеринбург, Уфа, Томск, Краснодар ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуӕй. Я поздравляю Русское географическое общество с тем, что наконец фестиваль добрался до гостеприимной Осетии. Нам есть что показать. На Кавказе гость всегда был не просто гость, все самое лучшее было для гостей. Я надеюсь, что Осетия станет достойным продолжателем того, чтобы все наши гости, всей семьей могли увидеть все красоты нашего края. Ам хӕхты хъӕбысы иу километры бӕрц бӕрзӕнды этнолагеры цур ӕрбынат кодта Зилахары фӕз. Уазджытӕ ӕмӕ фестивалы архайджыты бон дзы уыд равдисын сӕ арӕхстдзинад куыд мас-рестлингӕй, афтӕ фат ӕмӕ ӕрдынӕхсынӕй. Уазджыты бӕлвырд зонгӕ кодтой Ирыстоны культурӕимӕ, уӕдӕ сӕ ирон чъиритӕ бас ӕмӕ дзыккайӕ дӕр хорз федтой. Тынг уазӕгуарзон адӕм, алцыдӕр нӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, бынӕттон культурӕимӕ зонгӕ кӕнӕм, уӕдӕ хӕрзад ӕмӕ адджын хӕринӕгтӕй дӕр акомдзаг кодтам. Цӕгат Кавказы федералон зылд фестивалы ирдӕй равдисын бахӕс кодтой Цӕгат Ирыстонӕн. Цӕллагты этнокультурон музейы комплексӕн йӕ хӕзнадоны бирӕ диссӕгтӕ ис фенӕн, фӕлӕ сты Ирыстоны культурӕйы хъӕздыгдзинӕдтӕн сӕ кӕцыдӕр хай. Мы выбрали Равзӕрстам Цӕллагты фыдӕлтыккон мӕсыг, уымӕн ӕмӕ ацы бынаты ирдӕй ӕвдыст цӕуы ирон адӕм сӕ культурӕ ӕмӕ историйыл куыд ӕнувыд сты, уый. Ӕрымысӕггаг истори нӕу, нӕ уазджыты зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Схуызджын ӕй кодтам ма ноджы тематикон бынӕттӕй дӕр. Фестивалы дыккаг бон Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг парчы уазджытӕн сарӕзтой сӕрмагонд равдыстытӕ, интерактивон фӕзуӕттӕ. Ам бинонтӕн сӕ бон уыд баулӕфын. Кванториум бацӕттӕ кодта гом уроктӕ IT-технологитӕй ӕмӕ робототехникӕйӕ. Фӕнысан ма кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ Уӕрӕсейы географион ӕхсӕнады регионалон хайад ӕрбынӕттон Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты географи ӕмӕ геоэкологийы факультеты. Сегодня второй день мы Дыккаг бон бӕрӕг кӕнӕм фестиваль парчы. Ам сты нӕ республикӕйы уазджытӕ, фестивалы архайджытӕ. Диссаджы боныхъӕд. Ахӕм боны ӕнӕмӕнг хъӕуы тезгъо кӕнын, зонгӕ кӕнын нӕ горӕты зынгӕ бынӕттимӕ. Уый хыгъды нӕ сывӕллӕтты аивад дӕр фенын. Сӕйраг нысан базонгӕ кӕнын нӕ горӕты ӕгъдау ӕмӕ культурӕимӕ, адӕмы ӕргом раздахын туризмы къабазмӕ. Ахсджиаг у ацы мадзал бинонтӕн кӕй у арӕзт ӕмӕ сывӕллӕтты бон кӕй у географи хуыздӕр базонын, уый. Фестивалы сӕйраг нысан у ӕнӕхъӕн бинонтӕй нӕ бӕстӕйы цымыдисаг бынӕттӕм балц кӕнын, зӕрдӕты гуырын кӕнын уарзондзинад райгуырӕн бӕстӕмӕ. Ацы цымыдисаг зонадон проекты архайджытӕн гӕнӕн фӕци нӕ горӕтимӕ базонгӕ уӕвын, алӕмӕты ӕрдз хи цӕстӕй фенын, хъӕздыг истори ӕмӕ культурӕйӕн ӕвдисӕн суӕвын, уыимӕ Уӕрӕсейы регионты ӕнтыстдзинӕдтыл бацин кӕнын. Гӕззаты Зӕринӕ, Галачиты Тимур, Козаты Зауыр, Будайты Алыксандр, Ирыстон хабӕрттӕ.